Şu an yer burası. Şöyle yaptık. Yer bura arkadaşlar. Şöyle koyduk. Gel lan buraya. Yemek yerleri buraya yaptık. Şura biraz karanlıktır ama şöyle. Yemekler orada. Yemek burada var. Burada su var. Kız gel buraya, gel gel. Burada da var. Gel buraya şöyle. Bir tane de burada şömine var bak, görüyor musun? Bak. Orada kalmıyor, orada kalmak istiyor bunlar işte şöyle. Buradan işte su giriyor içeri, biliyor musun? Taş koysam buraya köpek geçer mi bilmiyorum. Şunu bir koyayım bakayım geçer mi? Arkadaşlar hadi görüşmek üzere, kalın çalacağım.